Mwiriwe. Mwiriwe. Uyu munsi ngiye kubasomera igitabo cyanditswe na Rwizamarayika cyitwa Nasuye Pariki y'Akagera. Nasuye Pariki y'Akagera. Najyanye n'abana twigana. Tugezeyo twasuye inyamaswa zose zari zihari. Nikundiye inyoni nahasanze. Iya mbere nakunze ni inuma. Iya kabiri nakunze ni inyange. Iya gatatu nakunze ni umusambi. Iya kane nakunze ni kagoma. Iya gatanu nakunze ni akanyamanza. Iya gatandatu nakunze ni ikiyoni. Iya karindwi nakunze ni sakabaka. Iya munani nakunze ni ikizu. Iya cyenda nakunze ni igishwi. Iya cumi nakunze ni ifundi. Iya cumi n'imwe nakunze ni intashya. Uko zagurukaga urugendo rwanjye pariki rumbera rwiza. Naho ubutaha kwa gatanu.